to see. Voice of the word, voice for the good, voice of the whole, for you and me. Voice of the World TV. DWTV, an telebisyon nga may misyon. Voice of the World TV. Serbisyo Probinsyal, kaugop niyo. An maghahatag hin madagmit, tinuod, ngan masasarigan nga impormasyon han mga programa han gobyerno probinsyal han Sinarangan Samar. An iyo kabakyang para han progresibo nga Sinarangan Samar, Serbisyo Probinsyal, kaugop niyo. Serbisyo Probinsyal, kaugop niyo. Magpapadangat han mga kinabag-o nga pagserbisyo para han mas pinaupay nga pagdumara ha panggobyernohan, kusog ngan paglaom han kabataan, kaugop han ngatanan. Paghatag hin husto ngan tama nga impormasyon mahitungod ha mga panhitabo, proyekto, inisyatibo, ngan mga programa han gobyerno probinsyal, mga pitad nga para ha kauswagan ngan kaupayan ha kada Estehanon. Ginpapasamwak an pangalimbasog han aton gobyerno probinsyal, serbisyo nga naabot ha kabarangayan, serbisyo nga may pakig-usa ug kamatuoran ha kada higayon, ha kada arangkada han pagpauswag. Ini an boses han Sinirangan. Ini an Serbisyo Probinsyal, kaugop niyo. Serbisyo Probinsyal, kaugop niyo. Ugop niyo. Maupay nga oras ha iyo ngatanan, labi na an aton mga nagsusubaybay han aton programa, no? Ginpapadangat ini nga aton programa pinaagi han aton gobyerno probinsyal han Sinirangan Samar ha pangunguna han aton maabtik batan-on nga gobernador, Governor Ralph Vincent Evardone. Sugad man, ini nga programa iginpapahamtang liwat han buhatan ni Vice Governor Maricar Sison Goteesan and han ngatanan nga mga board members dinhi ha Eastern Samar, both han First District ngan han Second District. Okay? And para hit aton mga parapanmati, ano, aton nagkikita hit ira mga telebisyon. Again, this is my third time to say, maupay, maupay nga aga. Nasiring ako maupay nga aga kay, ano, iton adlaw nasirak hin katiupayan, ano? Bisan kon we are already harani hit Kapaskuhan, nagpapabilin nga maupay it aton panahon yana dinhi ha Borongan City, ngan singabot ta panmalaypay, panbunak para hit mga tidaraon nga mga adlaw, bangin diri na in magpakita hi Mister Sun. Ayaw man gad, no? So, yana mga kasangkayan, di ako yana magseserbisyo kay ha aton probinsya, tawo iton una. Okay, good morning, good morning, good morning, Mother Sayong. Hello, hello, hello. Maaram ak nailiw ka na ha amon. Yana i-on it imo radyo, mabati ka hit akon boses. Pasensya la daman kay waray didi an im duduha nga mga paborito, no? Mother Leonor, are you already up? Sige, no? Harani na it Pasko, baka naman, yung suman dyan. Oo. Let us first greet a happy birthday para ngadto hit ngatanan nga nagseselebrar hiton ira mga birthday yana nga adlaw. Okay? Jihan Christopher. Okay? Happy, happy birthday. Georgette Tomeño, Minggote Tomeño, happy, happy birthday. Ngan hadton mga nagselebrar han ira mga birthdays, ano? An ira anniversaries, birthdays, what have you. Let's just all be happy. And of course, huwag nating kalilimutan, ano? Congratulations to all the passers of the latest licensure examination, una, for agriculturists, no? Iton ESO, nagkamay-ada hin 64.38 passing rate. Congratulations. And of course, para han aton mga passers han Philippine Nursing Licensure Examinations, an ESO nagkamay-ada hin 100% passing rate. Another congratulations. And of course, an aton passers han civil engineers licensure examination, an Eastern Samar State University nagkamay-ada hin 12.29 passing rate. And I would like to personally congratulate my Sinulog Festival Queen, Monica Afable, no? For passing the nursing licensure examinations, no? Congratulations, Pangga. Yana, pwede nangahaw kita. Tama? Oo, magpapagasa-gasa la kita hin guti. Kita nga duha, ikaw, Lob. Oh. Okay. So, yana, mga kasangkayan, amo adto an aton mga pangumusta ngan aton mga pag-congratulate han aton mga mag-abtik ngan mga mag-upay nga mga estudyante, particularly han Eastern Samar State University. May-ada pa ngay-an usa nga nag-100% hira an social work, no? An last time, no? So, congratulations to all the faculty members of the different programs at Eastern Samar State University. Sana bumalik na kuno it face-to-face classes. Okay? And mga kasangkayan, adi kita yana para magpahamtang ha iyo han mga bag-o nga mga notisya nahikay han aton Sinirangan News Team para yana han naglabay nga mga adlaw. Let's watch this. Adi na an pinakaurhi nga news han gobyerno probinsyal. Bulig Estehanon News, an pinakaurhi nga balita han Sinirangan Samar. Bulig Estehanon News. Makibalita, manginsayod, para mabaroan an mga panhitabo ha probinsya. Kilala han PTO Eastern Samar Media News Team. Bulig Estehanon News. Bulig Estehanon News. Flag raising ceremony, pinangunahan ni Governor Ralph Vincent Evardone. Pagpapasalamat, iginpadangat. Nagre-report hi Jerben Montaliana. Pinangunahan ni Governor RV Evardone an flag raising ceremony para han mga empleyado han gobyerno probinsyal han Sinirangan Samar dida han Lunes, Nobyembre 17 hini nga tuig, nga gindumara ha Capitol Grounds, syudad han Borongan. Ha mensahe ni Governor Evardone, iya ginpasalamatan an ngatanan nga empleyado tungod han ira kontribusyon para han ika-60 nga anibersaryo han katukod han probinsya. Malipayon liwat nga iya ginsumat an namimintana nga okasyon han Christmas party. An flag raising ceremony in usa liwat nga paghinumdom han ngatanan nga empleyado nga maging produktibo nga may kalipay nga nagseserbisyo para han mga Estehanon. Para ha Bulig Estehanon News, kaugop ha pagbabalita, Jervin Montaliana, aton probinsya, tawo iton una. Serbisyo Caravan naghatag hin serbisyo publiko ha Barangay Quezon, komo kaparte han 60th founding anniversary han Sinirangan Samar, bungto han Guiuan, pinanginano han gobyerno probinsyal. Nagre-report Kathleen Joy Andea. Padayon an gobyerno probinsyal han iya paningkamot nga maihatag an direkta nga serbisyo publiko ngadto ha tay-aw nga mga lugar, pinaagi han Serbisyo Caravan nga manilampuson nga gindumara parte han 60th founding anniversary han probinsya dida han Nobyembre 14, 2025. Gindumara an aktibidad pinaagi han kooperasyon han magdirudilain nga ahensya han gobyerno, sugad han Department of Agrarian Reform, Provincial Veterinary Office, Provincial Engineering Office, Philippine National Police, Office of the Provincial Agriculturist, Provincial Assessor's Office, Provincial Social Welfare and Development Office, Registry of Deeds, Provincial Health Office, Department of Health, Eastern Samar Provincial Hospital, upod pa an dental ngan circumcision services para maghatag hin libre nga serbisyo ha mga tawo. Personal nga ginbisita ni Governor RV Evardone, upod hira Vice Governor Maricar Sison Goteesan, pati na liwat hira Board Member Cristel Yadao, BM Yvette Bandoy Gaylon, BM Nestonet Cablao, PCL President BM Ervin Pormida, BM Stella Libanan, BM Paul Gonzales, and Provincial Administrator Nelson Cortez. Ha Barangay Quezon nga may-ada 71 households, 119 families, ngan populasyon sumatotal hin 327, personal nga gin-abot han mga opisyal ngan frontline workers an mga residente agud maghatag hin libre nga konsultasyon medikal, dental services, bulig pang-agraryo, impormasyon pannegosyo, dokumentasyon, social services, ngan iba pa nga panginahanglanon. Sumala han provincial government, an serbisyo caravan in nagpapakita han ira padayon nga dedikasyon nga makaabot bisan han pinakahirayo nga lugar agud masiguro nga an tagsa nga Eastern Samareño in nakakakarawat hin serbisyo nga angay para ha ira. Para ha Bulig Estehanon News, kaugop niyo ha pagbabalita, Kathleen Andea, aton probinsya, tawo, iton una. 290 nga mga molupyo han Barangay Tandang Sora natagan hin libre nga serbisyo han gobyerno probinsyal. Nagre-report hi Christian Silahes. Maabot 290 ka indibidwal, tikang ha 37 nga household o 85 ka pamilya, an nakatagamtam hin magkalain-lain nga libre nga serbisyo nga iginhatag han gobyerno probinsyal ha pangunguna ni Governor RV Evardone ngadto han pipira nga tay-aw nga barangay han bungto han General MacArthur, lakip hini an Barangay Tandang Sora. Lakip han mga iginpahimtang nga serbisyo an libre nga konsultasyon o check-up tikang ha Rural Health Unit, Eastern Samar Provincial Hospital, Provincial Health Office, dental services, ngan libre nga turi. Ginbuligan gihapon an mga residente han pag-asikaso hin importante nga mga dokumento, sugad han PhilHealth, samtang an Assessor's Office in naghatag hin impormasyon ngan iba pa nga mga bulig para han mga katunaan. Ginpanhatag liwat an libre nga medisina para ha katawhan ngan han ira mga kahayupan, samtang an Office of the Provincial Agricultural Services in nagdistribuir hin libre nga mga taramnon. An 85 nga pamilya in nakakarawat gihapon hin medical kits. Ini nga serbisyo caravan in kabahin han padayon nga paningkamot han probinsya nga pamunuan ha ilarom han mandato nga maiparani an serbisyo publiko ngada hiton katawhan. Kay ha aton probinsya, tawo iton una. Para ha Bulig Estehanon News, kaugop ha pagbabalita, Christian Silahes, aton probinsya, tawo iton una. Usa nga sentenaryo ha Maydolong nakakarawat hin 50,000 cash assistance tikang han gobyerno probinsyal. Nagre-report hi Kathleen Joy Andea. Ha padayon nga pagsaludar han mga senior citizens nga inabot hin 100 years old ngan pagkilala han ira kontribusyon ha pagpauswag han komunidad ngan probinsya, ginpasidunggan han gobyerno probinsyal hi Lolo Gregorio Montes Guarino, 100 years nga residente han Maydolong, nga nakakarawat hin centenarian cash assistance check nga nagkakantidad hin 50,000 dida ha Nobyembre 12, 2025. Ha pangunguna han Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO, iginhatag an ayuda kan Lolo Gregorio ha munisipyo han Maydolong. Sumala han PSWDO, an programa para ha mga sentenaryo in usa nga paagi han gobyerno paghatag hin pasidungog ngan pasasalamat ha mga senior citizens nga nakaabot hin 100 years old. Dako an pasasalamat han pamilya Guarino han nakarawat nga bulig pinansyal, ngan an gobyerno probinsyal han Sinirangan Samar in nagpapadayon han panuyo nga maghatag hin pasidungog ha mga Estehanon nga mga modelo hin kusog, inspirasyon ha mga masunod nga henerasyon. Para ha Bulig Estehanon News, kaugop niyo ha pagbabalita, Kathleen Andea, aton probinsya, tawo, iton una. Governor Ralph Vincent Evardone nanguna ha turnover ngan ribbon cutting han Barangay Santa Fe Senior Citizen Center didi ha Borongan City. Nagre-report, Christian Silahes. Personal nga pinangunahan ni Governor RV Evardone an turnover ceremony ngan ribbon cutting han bag-o nga Senior Citizen Center hiton Barangay Santa Fe han nakalabay nga Nobyembre 17, 2025. Upod han gobernador hi Borongan City Vice Mayor Emmanuel Chusongco, Barangay Captain Karen Anacta Afable, ngan iba pa nga mga kapitanes, samtang kumpleto liwat nga nag-atender an bug-os nga Barangay Council hiton Santa Fe para han pormal nga pag-abri hini nga pasilidad. May-ada yana 182 nga senior citizens han Barangay Santa Fe nga magpapahimulos han duha ka andana nga building nga ginpondohan hiton Provincial Government of Eastern Samar. Sumala naman han treasurer han Senior Citizens Council, an center in magigin permanente nga venue para hiton ira buruhaton ngan mga aktibidades ha sulod han bug-os nga tuig. Dugang pa niya, magigin posible liwat ini nga evacuation center han mga panahon nga kinahanglanon an proteksyon ngan kaupayan hiton mga senior citizens. An igbaw o second floor han pasilidad in gagamiton naman han Sangguniang Kabataan Council, sumala kan Kapitana Karen Anacta Afable. Samtang iginpaabot naman han batan-on nga gobernador nga padayon an gobyerno probinsyal ha panginano han mga katawhan ngan han ira mga panginahanglan. Para Bulig Kaestehano News, kaugop ha pagbabalita, Christian Silahes, Aton Probinsya, Tawo iton Una. Probinsya han Sinirangan Samar, ginpakusog an mga pitad kontra rabies. Sangguniang Panlalawigan nagdumara hin hearing para ha RA 9482 ordinansa. Nagre-report hi Kathleen Joy Andea. Ginpangunahan ni Association of Barangay Councils President Board Member Stella Libanan, upod hira BM Timmy Campomanes, BM Yvette Bandoy Gaylon, ngan BM Nestonet Cablawan usa nga committee hearing han Nobyembre 17, 2025, bahin han ordinansa nga an Enabling Ordinance Adopting Republic Act Number 9482 or the Anti-Rabies Act of 2007, ngan an mga giya para han husto nga pag-implementar hini ha bug-os nga probinsya han Eastern Samar. An nasabi nga committee hearing in kabahin han padayon nga paningkamot han probinsya ha pagsuporta han nasyonal nga mga inisyatibo kontra rabies. Tungod han padayon nga peligro nga dulot han rabies, may-ada urhente nga kinahanglanon nga maghimo hin localized nga mga polisiya ngan pitad nga magpapabuhi han mga probisyon han RA 9482, labi na an mass vaccination program, responsible pet ownership, ngan aktibo nga partisipasyon ha tagsa barangay. Ginklaro han komite nga an gobyerno probinsyal in komitado paghatag hin mas protektado ngan rabies-free nga lugar para han ngatanan. Ini in pinaagi han kusog nga pakig-alayon han LGUs, veterinary offices, barangay officials, pet owners, ngan iba pa nga stakeholders. Padayon an panawagan han probinsya nga magin responsable an tagsa tag-iya han sapat, magpa-booster o magpabakuna han ira mga ayam, ngan tumabang ha paglikay han paglarab han rabies ha entero nga probinsya. Para ha Bulig Estehano News, kaugop niyo ha pagbabalita, Kathleen Andea, Aton Probinsya, Tawo iton Una. Rice-based technology demonstration ngan 3-day intensive training iginlunsad ha Balangkayan. Nagre-report hi Jervin Montaliana. Opisyal nga ginlunsad ha bungto han Balangkayan an Rice-Based Technology Demonstration and Intensive Training, usa nga programa han gobyerno probinsyal nga gindudumara han Office of the Provincial Agricultural Services han Nobyembre 22 hini nga tuig. Sakob hini nga programa, 25 nga kwalipikado nga lokal nga parag-uma nga may gin-uuma nga di malapos hin 2 ka ektarya an napili nga mag-aagi hin 3 ka adlaw nga training nga may katuyoanan nga maghatag hin theoretical nga instruction ngan practical o hands-on nga demonstration han magkadurudilain nga abanse nga pamaagi ha pagtanom hin humay ngan mga buhat ha pagdumara han tuna. An Balangkayan in usa han duha nga bungto han Eastern Samar nga napili para han programa. Ini nga programa in estratehiko nga ginbuhat ha Balangkayan, usa nga munisipyo nga may-ada ikatulo nga pinakadako nga katunaan nga gin-uuma hin humay ha probinsya. Apisar han kahaluag han nauuma ha katunaan, an Balangkayan in diri la gihapon ginkikilala komo Rice Granary of the South tungod han habubo nga resulta han produksyon. Basar kan Provincial Rice Program Coordinator Teodoro Apura, ini nga training in may-ada katuyoanan nga maedukar an mga parag-uma han mga makabag-o nga teknolohiya ngan epektibo nga pamaagi hin pag-uma komo kaparte han mga pitad nga ginbubuhat agod makab-ot han Agriculture Development and Food Security nga usa han five-point agenda ni Governor RV Evardone. Nagpasalamat naman hi Vice Mayor Edith Ann Contado, representante ni Mayor Alan Contado, kan Governor Evardone ngan han gobyerno probinsyal han iya suporta han mga parag-uma. Dida han iya mensahe, iya liwat ginrekognisar an importante nga papel han mga parag-uma ha komunidad, nga hira an nagpapasiguro han supply han pagkaon ha bug-os nga munisipyo. Para ha Bulig Estihano News, kaugop ha pagbabalita, Jervin Montaliana, aton probinsya, tawo iton una. Asya adto an mga pinakabag-o nga mga notisya nga nahikay han aton Bulig Estihano News Team. Magbabalik iton serbisyo probinsyal, kaugop niyo. Serbisyo probinsyal, kaugop niyo. An maghahatag hin madagmit, tinuod, ngan masasarigan nga impormasyon han mga programa han gobyerno probinsyal han Sinirangan Samar. An iyo kabakyang para han progresibo nga Sinirangan Samar. Serbisyo probinsyal, kaugop niyo. Serbisyo probinsyal, kaugop niyo. Magpapadangat han mga kinabag-o nga pagserbisyo para han mas pinaupay nga pagdumara ha panggobyernohan, kusog ngan paglaom han kabataan, kaugop han ngatanan. Paghatag hin husto ngan tama nga impormasyon mahitungod ha mga panhitabo, proyekto, inisyatibo, ngan mga programa han gobyerno probinsyal, mga pitad nga para ha kauswagan ngan kaupayan ha kada Estehanon. Ginpapasamwak an pangalimbasog han aton gobyerno probinsyal, serbisyo nga naabot ha kabarangayan, serbisyo nga may pakig-usa ug kamatuoran ha kada higayon, ha kada arangkada han pagpauswag. Ini an boses han Sinirangan. Ini an serbisyo probinsyal, kaugop niyo. Serbisyo probinsyal, kaugop niyo. Got a head full of spiders and a heart that isn't here. In a room full of lighters. Good morning. I'm Noel Rapadas. I'm the president of the Waray-Waray Golfers Club Incorporated. And I'd like to welcome all of you to the third edition of the Waray-Waray slash Isang Profesional, Isang Pamilya Golf Tournament. Tried to stay sober, tried to stay clean. Whack me when it's over, like a bad dream. Mama doesn't call, sister never writes. Bet you they would laugh if I cuss until they pull me out the mystic. Hello, good afternoon. Welcome to the third Waray-Waray Golf Cup. We'd like to thank Waray-Waray for giving us this opportunity to join this noble event, no, for the Isang Pamilya, Isang Professional program. For all the players, enjoy and sana manalo tayo lahat sa raffle. Tried to stay sober, tried to stay clean. Whack me when it's over, like a bad dream. Mama doesn't call, sister never writes. Bet you they would laugh if I called to say goodbye. No one's gonna worry, notice when I'm gone. No, they won't know I'm missing till they pull me out the mystic. Everyone, and welcome to the Valley Golf and Country Club as we hold the third edition of the Isang Profesional, Isang Pamilya Invitational Golf Tournament. This is, of course, hosted and organized by the Waray-Waray Golfers Club Incorporated. and co-presented to us by Nickel Asia Corporation. Tried to stay sober, tried to stay clean. Wake me when it's over, like a bad dream. Mama doesn't call, sister never writes. Bet you they would laugh if I called to say goodbye. No one's gonna worry, notice when I'm gone. No, they won't know I'm missing till they pull me out the misty. Tried to stay sober, tried to stay clean. Wake me when it's over, like a bad dream. Mama doesn't call, sister never writes. Bet you they would laugh if I called to say goodbye. No one's gonna worry, notice when I'm gone. No, they won't know I'm missing till they pull me out the misty. Isang Propesyonal, Isang Pamilya Invitational Tournament. Thank you, Waray-Waray Golfers and NAC. Woo! Knocked to the ground, bell ringing while the crowd screams. I've been worked to the bone. There's no lesson if you don't bleed. Sa inyong lahat, ako po si Governor RV Evardone at nagpapasalamat po. I'm thanking each and every one of you for joining and supporting the event, no, the IPIP Golf Tournament. This tournament is a fundraising event for the scholars under the IPIP program of the province of Eastern Samar, no. Tinutulungan po natin ang mga nasa napakalayong mga barangay, far-flung barangays na talagang below the poverty line, no, na hindi talaga kayang makapagtapos ng pag-aaral. Salamat po sa lahat ng players na lumahok, na sumali. Maraming salamat, no, for taking the time. I know it is a weekday. Thank you very much to everyone sa Waray-Waray Golfers Association, sa lahat ng nag-organize ng event, sa mga sumali at naglaro, and of course, to all of the sponsors. Thank you, thank you, thank you on behalf of everyone from the IPIP program and on behalf of the province of Eastern Samar. Maraming salamat po. I am the greatest that you'll ever see. It's like I got light pouring down on me. Can't break this. I am the greatest. I am the greatest that you'll ever see. It's Congratulations, Waray-Waray Golfers Club Inc., for a successful tournament. And of course, this is for a very worthy and noble cause. Isang pamilya, isang professional. Program ng Provincial Government of Eastern Samar. Congratulations to Governor RV Evardone and former Governor Ben Evardone. Mabuhay tayong lahat, mga Waray-Waray! I am the greatest that you'll ever see. Congratulations for a very successful tournament. Iba talaga mga taga-Samar. I am the greatest. Thank you, Nickel Asia Corporation. So thank you everyone for joining this golf tournament. I do hope to see you again. Congratulations to the group of Waray-Waray for this tournament. Thank you for allowing us to play with you. Okay. Okay. I am the greatest. I am the greatest. Thank you, Waray-Waray, for organizing this event. Woo! You have fun! I am the greatest. This year's tournament has broken our targets, exceeded our targets in terms of number of players and in terms of the total amounts raised. I am confident that this will even increase our support for the Scholarship Foundation. I'd like to wish all the players to enjoy the entire day. A day of golf. As you see, it's good weather today. And what promises to be a happy and joyous socials after the golf. So, welcome. Thank you. I am the greatest that you'll ever see. It's like I got light pouring down on me. Go, Waray-Waray! I am the greatest. I am the greatest. Magandang umaga. Maraming salamat po sa Waray-Waray Golf Club at Nickel Asia Corporation. Sana maulit-ulit muli ito. Let's go, IPIP! Congratulations, Isang Professional, Isang Pamilya, and thank you for having us. We really had fun, and more blessings to you. Whoop, whoop! We are inviting you to come and visit us, and we hope that you will be enjoying not only history, not only culture, but of course, the natural beauty of the province of Eastern Samar. 3 years, very consistent ang Waray-Waray Golfers Club in sponsoring Isang Professional, Isang Pamilya program. Napakalaking tulong po nito para sa ating mga scholars. Nagpapasalamat din po ako for all those who participated sa napaka-noble cause na ito. Hindi lang kayo nakakapaglaro ng paborito niyong sport, but you are also able to share and make the lives of young people and the families in Eastern Samar experience the true change that we all deserve. I am the greatest. Nanay Rosalie's house, like most houses in Barangay Cambilla, mirrors modesty, a simple yet dignified way of life. In her kitchen, a wooden table holds the day's bounty, a hand of ripe bananas from her husband, Tatay Charlie's harvest. Today, she'll make banana fritters, a battered banana or plantain deep-fried in cooking oil, sometimes sprinkled with sugar for added sweetness. More than just a snack, Nanay Rosalie's banana fritters are a lifeline for her family. Nag-uuma man it hiya, ma'am, bilanghoy, tapos iton nga saging, mga tanom nga saging. Asya iton, pag may nahinog, ak naman ginkukuan para may nira pambalon. Usahay ginkukurukod ko la. Baligya gihap. Pero iton nga bug-os, diri. Asya la iton pra-process ko nga kuan, kurukod. Karan-on, tapos kuan, niya tindahan. May-ada ako hiton umangkon nga nagkukuan susudo, ako sige tak luto. Diri na naman ngani it yana gud kuan kay kulop na. Akon man la it yana pagsubok, gutiay man la ito. Kay sugad hiton, pira man la iton. Usahay kay susuhulan ko pa it nabaligya. Pakakaunon ko pa. Basta it ak it pinaka, it nito na kunta it niya. Siguro mga 50. Pila na, usa ka kilo nga bugas. Waray permanente, ma'am. Depende hit saging. Pero kay di man, ma'am, pirmi nga saging. Kay di ba it saging san-o lalahing tag-iriha? Siya ito, usahay na la, bisan na la ano, tak hit makuan, usahay naglulumpia, nag-uutan. Basta makakuan la, suporta tak mga anak. Usahay nagha-hotcake. Contrary to the sweetness of the banana fritters Nanay Rosalie makes, she has her fair share of life's bitterness. As a mother, Nanay Rosalie finds herself amidst challenges of sending her four children to school, especially now that her eldest son, Charles, is in third year of college. Sige. Third year. Kuan, civil engineering. Magkukuan hira, OJT, ma-OJT kuno hira. Given the financial demands of Charles' course, Nanay Rosalie has been in debt, especially during Charles' freshman year when he was not yet an IPIPP scholar. Siya iton nga nakuan kami hin mga utang. It nga iyo mga gamit ha eskwelahan, it mga pan-drawing. Basta may nira mga biglaan nga mga event, mga activities. Siya iton, damo gud. Asya po iton, tikang po ha tindahan. Kay ginpaparada naman namon hiya hin bugas, sura, ada hin 800. Pero kinukulang la gihap iton. Kay iton mga garastusan nira nga tigdaan. Sugad may nira mga project nga panhimot mga balay, mga basta damo, kinukulang talaga hiya. Makuri, magastos. Kuan it ira boarding house, tag 600, pero di pa lapid it tubig nga it kuryente. Bali, ada hin 1,000. Asya iton didi it nga ASA card. Naabot gud an ak mga utang dagko. Inabot ak hin 150. Damo man hira. It nga ak anak, nakadida man ha Borongan, ha Compre. Kay agi hiton nga strand ba iton nga STEM. Waray man dinhi ha kuan. Asya, kadako gud hin gasto. Even after Charles became an IPIPP scholar, Nanay Rosalie said they have not yet recovered from their deaths, especially since Charles' three other siblings are also in school. Asya la gihapon it am hinahatag nga kuan ha iya. Naabot la gihapon 800, usahay nasobra pa kay sugad hin matawag hiya, "Mama, may-ada ko didi kuan," sugad hin tigdaay nga mga garastusan. Di ito nadugang. Kay tikataas kasi it ira grado. Tikadamo man it ira kuan. Bisan la iton nga ira mga event nga magsasayaw hira, hin kadamo, ma'am, nga mga props hin gagastusan. Makuri, ma'am. Diri talaga siguro makakakuan. Kay gastos pa la. Ini, ma'am, din, di man amon dinhi. Kikuan la kami dinhi kay pang-eskwela it kabataan. Makuri po, ma'am, kay han first sem, kuri talaga. Nangungutang. Asya ito, napuputos ak it utang. Tapos pagsugad iton nga, kay siyempre nagdududungan man, may mahulog ako, tapos ma-allowance. Asya iton, mahimo ko hin pag-, asya magluluto-luto iton para mabayaran ko naman it mga utang. Kay sugad Lunes, dudurungan man, ma-allowance an duduha didto. Tapos adi pa kinapundan. Tak ngani mga labahan, di ko na nalala. Sobra talaga ito ka-busy. Tapos usahay kami naalayon, pagbantay iton buktin. Damo na la para la makabayad mga utang. When asked about her dreams, Nanay Rosalie said that she hopes for her children to finish their studies, no matter what it takes. Pagkatapos po tak mga anak, asya gud la tak it kuan, pangarap. Kay makuri po, ma'am, kay waray kami pagpakatapos kami nga mag-asawa. Siyempre, nararanasan namon. Kailangan talaga makatapos niya. Maupay siguro, ma'am, kay may ko man tuhay nga trabaho. Waray man, pero ini nga makabutang yana, makikitira la kami dinhi. Tapos, siya iton, makuan ka gud hiton, bis diri mo na kaya mangutang. Mautang ka gud talaga. Pero makuri mangutang hit mga tawo. Diri ka basta-basta. Tuloy po hira. Di po kami matigil nga mag-asawa. Angan diretso po it ira kuan. Bisan po, raora na nga ako utang dida. Hihimuan ko paagi para la hira makatangpos. Kay makuri talaga magpagdiri tangpos. Urog na yana nga panahon. An tinikangan kasi an pag-asawa, waray gud ham nabulig. Tapos an ak asawa kay kuan man la, nawarayan man kami trabaho. Pareho, natuto talaga hiya nga nagbabasura. Manila, asya, diri talaga maranasan nira. Mamay ka man, ultimo pangkape ko, nagkukuan la hin iton nga papel. Kay bag-o makaanakan, ginsusunog ko an papel, tas pagpaso-paso, giniinom ko. Salit na di gud ako nga diri ra magpakatangpos. Siyempre, pag di ka tangpos, bisan Manila, di ka basta-basta makakatrabaho hin maupay didto. Imo ka lang surugoon, iba pa nga kamag-anak, pagdadawonon ka pa. Despite their challenges, Nanay Rosalie remains thankful for her children's eagerness to get an education, especially Charles, who selflessly shares his scholarship allowance to his younger siblings. Nagpapasalamat po talaga kan Ginoo kay ngatanan po hira mga honor, mga consistent po hira. Ito ni Charles John, kuan hiya, nag-dean's lister it hiya. Kay usahay man daman hiya nahatag, mapalit it hiya it bugas, tapos sura. Siya iton, ta kay siyempre, it mag-iiha, maubos, di man nahusto. Tapos it iya kamanghuran pananagan it niya. Ini it im allowance, sinishare niya. Pasalamat po kay ira. May-ada nira mga sugad nga programa nga dako gud talaga pakabulig it mga pamilya. Urog na it mga sugad nga waray gud inaasahan. Kuan gud ini nga swerte it mga pamilya. Salit ako nagmalaabil talaga han hibaro ko. Kay han una, di man kit maaram. Kay siya may itong permi mak-busy, lilinalakat, magnegosyo. Nanay Rosalie's story mirrors the strength and resilience of a mother whose dreams go beyond herself. With her unwavering commitment to her family and her determination to overcome adversity to shape a brighter future for her children, she serves as an inspiration and a testament that Isang Propesyonal, Isang Pamilya program is not only a means of hope for students, but also for their families. Time nga waray namon natangtang, wara na bugas, full day po. Naasa na la kit sabaw niya dit karinderya. Puta, natutuyo na la. Inuli ak ha balay, nanunuro an ak luha. So, wara ko man nadukat. Nanunuro an ak luha, inuli ak. Time hadto nga wara kunta na tuonon. Nagsanlag ak hin umay. Gintuon. Dinuok ak hin usa ko nga bugto. Waray. Wala matuyo tas 50 pesos ay maghapon pagkakasyahe. Di ko alam kung talagang maraming harang. Kasong bakod, bulag-bulag lamang po kayo. Kahit sa dami na pera niyo, walang doktor na makapagpalinaw na. Karapatan para sa lahat kung ituring ang edukasyon. Ngunit ito man ay para sa lahat, di maikakaila na para sa marami ay mahirap pa ring makamit. Isa na rito ay si Mariela Cada, 20 taong gulang at naninirahan sa Barangay San Mateo, siyudad ng Borongan. Sa araw-araw ay kanyang binabaybay ang 12 kilometrong daan patungo sa kanyang paaralan. Bitbit ang 50 pisong magdadala sa kanya sa lugar kung saan niya sinisimulang tuparin ang kanyang mga pangarap. Ako po hi Mariela Cada po. 20 po. Minsan may naisipan niyang tumigil sa pag-aaral dahil sa hirap ng buhay. Ngunit, sa kabila ng mga pinagdadaanang hirap at mga pagsubok, pinili pa rin niyang magsumikap at magpatuloy sa pag-aaral. Dala ang pangarap na maiahon ang kanyang pamilya sa kahirapan. Makuri po. Kasi nakikita ko nga kinukurian tak parents. Tapos, danay it akon kabugtoan. Diri pa hira nagtutahid pag-eskwela. Parang gikukuri paghinunahuna ko, aan-on ko. Sanglit ak na la ginbubuhat, naniningkamot ak pag-eskwela. Bisan kon danay makuri. Bisan kon danay gusto ko na la mag-give up. Pero kailangan ko makatapos para maiahon ko gihap it akon family, dinhi nga kakurian. Madalas na kapos at hindi sapat ang kita ng magulang. Kung kaya ay may mga araw na papasok si Mariela na walang laman ang kanyang tiyan, walang baong pera, at magtitiis na lamang sa libreng sabaw at toyo mula sa karinderya. Mairaos lamang ang isang tanghalian. An pinakamakuri po nga, waray ko na po naduduokan nga mabulig ha am. Kasi po, han time nga ginkukuri kami, pareha am nag-iintindi. Han wara po kami nakakaon, wara na bugas kami. Danay na gad la, naasa na la hit, ano, sabaw nira hit karinderya. Danay nagtutuyo na la, pag waray talaga. Sa pagtustos ng kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan, sa pagsasaka at pagtatanim ng mga gulay, umaasa ang pamilya ni Mariela. Pananom. Nagbubulig kami nga mag-asawa para it ak mga anak kulog makaeskwela. Pagsapit ng araw ng Sabado, maagang gigising si Mariela para itinda ang kanilang mga produkto. Gintatabo na. Dida hit merkado, Mariela it nagtitinda. Hi ako it nanunuri hini nagtitinda, para unina hit kaagahon, alas 3, matikang hiya pagtinda. Ngunit anumang sipag at pagsusumikap, dumarating pa rin ang araw na kapos at wala silang malapitan kahit na kapamilya. So, kakuntay, wara na, danay it hiya nanunuro it luha. Inuli ak ha balay, nanunuro an ak luha. Kay wara ko man naduokan, nanunuro an ak luha, inuli ak. Time hadto nga wara kunta na tuonon. Nagsanlag ak hin humay. Gintuon na. Dinuok ak hin usa ko nga bugto. Waray. Nag-i-stop anay hit kuan, na-absent pira ka days. Pero hi tatay kasi, bisan may-ada niya inaabat, di po niya gin-iinda. Patuloy la hiya, kay kasi it iya siring. Pag-umudong ngani hiya hit pagtrabaho, waray na makukuan. Mga estudyanteng kapos, ngunit nagsusumikap na makapagtapos ang dahilan kung bakit mayroong Isang Propesyonal, Isang Pamilya Program o IPIPP. Makatapos talaga, makaahon hin nga, yana nga kakurian nga amon kinamumutangan. Kasi di ba, pag nakakatapos, damo it opportunity nga nahihahatag nga mga trabahoan. So, guys, damo it mga trabaho nga nahihahatag, mga opportunity nga im mahikikit-an. Diri la dinhi ha Philippines, damo liwat it ha ibang bansa. Sa pagsusumikap ni Governor Ben P. Evardone, isa si Mariela sa mga estudyanteng may matinding pangarap sa buhay ang natutulungan ng programang ito na magpatuloy sa kanyang pag-aaral at mapagaan ang kanyang pangangailangang pinansyal. Basta may-ada ko la po 50 pesos, nga may ko la mahipanggas po an ak motor, di na po ak it maka-hold, di akon po magkuon. Basta makaeskwela la po, kasi an ak ginbubuhat. Dahil dito, lubos ang kanyang pasasalamat sa gobernador at sa mga taong sumusuporta sa nasabing programa. Pagpapasalamat ko, sobra nga didako nga salamat ha iya kay kasi iyan ini ginkuan nga scholar, pagbulig hit mga suga ha amon nga kinukurian hit pag-eskwela. Dako nga salamat po ha iya. Ginbubuhat nira tanan para makabulig liwat ha amon. Para sa kanya, isa itong malaking pribilehiyo na ibinigay at tumutulong sa mga katulad niyang kapos at hirap sa pag-aaral. Di ak maaram kun ano kunta, kun magpapakaeskwela it ak mga anak o diri. Talagang danay na magiwawaray. Danay man daman mayda. Sa buhay ng maraming kabataan na nawawalan na ng pag-asa ngunit may pangarap na diploma, ang IPIPP o Isang Propesyonal, Isang Pamilya program ni Governor Ben P. Evardone ay isang mahalagang kontribusyon sa bawat hakbang patungo sa kanilang mga pangarap. Maupay pakiramdam. Kasi ako, ma'am, wara ko talaga pinag-eskwelahan. Gusto ko akon mga anak magpakatapos pag-eskwela. Kaya ko karuyag it ak mga anak magpaka-eskwela talaga. Makatapos hira kahit pobres kami. Asya la it inaaro ko it akon mga anak. Mga kwento na nagbibigay ng pag-asa sa maraming pamilya sa Silangan Samar. Sumusuporta sa mga pangarap tungo sa mas maginhawang buhay. Gidadako it ak pagpasalamat nga may-ada scholar kahit paano nakabulig gihapon hit pag-eskwela hit akon mga anak. Kun wara da mahit, ambot kun uunan-on ko kun magpakatapos ba it ak mga anak o diri. Ato, sobra nga didako nga salamat ha iya kay kasi iyan ini ginkuan nga scholar, pagbulig hit mga suga ha amon nga kinukurian hit pag-eskwela. Dako nga salamat po ha iya. Serbisyo Probinsyal, kaugop niyo. An maghahatag hin madagmit, tinuod, ngan masasarigan nga impormasyon han mga programa han gobyerno probinsyal han Sinirangan Samar. An iyo kabakyang para han progresibo nga Sinirangan Samar, Serbisyo Probinsyal, kaugop niyo. Serbisyo Probinsyal, kaugop niyo. Magpapadangat han mga kinabag-o nga pagserbisyo para han mas pinaupay nga pagdumara ha panggobyernohan, kusog ngan paglaom han kabataan, kaugop han ngatanan. Paghatag hin husto ngan tama nga impormasyon mahitungod ha mga panhitabo, proyekto, inisyatibo, ngan mga programa han gobyerno probinsyal, mga pitad nga para ha kauswagan ngan kaupayan ha kada Estehanon. Ginpapasamwak an pangalimbasog han aton gobyerno probinsyal, serbisyo nga naabot ha kabarangayan, serbisyo nga may pakig-usa ug kamatuoran ha kada higayon, ha kada arangkada han pagpauswag. Ini an boses han Sinirangan, ini an Serbisyo Probinsyal, kaugop niyo. Serbisyo Probinsyal, kaugop niyo. Kun hain kunta pangangaro hin bulig. Hin-o it ak pwede madara una? Kay ano nahataas it gasolina? Pakiana niyo aton mababaton ha Kasayuran. Abri magbaton ha iyo mga pakiana nga may-ada kalabutan an gobyerno. Kasayuran, iyo pakiana, amon babatonon para han Kasayuran. Maupay, maupay na aga. Welcome back hiton aton programa, Serbisyo Probinsyal, Kaugop Niyo. No? Han aton usa nga mga notisya, no, ginhingadayan naton an usa nga programa hiton aton probinsyal, no? Aton paghahatag hin cash incentive ngan cash gift ngadto han aton mga sentenaryo. Again, we would like to appeal to the public, ano? Antes kamo magkokomentaryo, sisiguradoa niyo nga nakakabasa kamo, nga nakakapamati hin tama nga istorya. No? Damo kasi an reaksyon kung kay ano kuno nga 50,000 pesos la an iginhatag kan Lolo Gregorio Montes Guarino nga tikang ha Maydolong. Mga kasangkayan, adto nga iginhatag tikang la adto han provincial government. Iba iton iyo sinisiring nga 100,000 pesos nga iginhahatag hiton national government. No? Ha kamatuoran, it nakakarawat hit mga centenarian is more than 100,000 pesos. Kasi, iton nga 50,000 pesos, tikang la iton hiton provincial government. Iba la an saad nga 100,000 pesos nga tikang naman hiton coffers hiton national government. Ano? Pamati kamo dida ha Maydolong, no? Diretso pa daman, diretso pa daman damo an sayod, no? Anyways, adto bulig adto ngan pagpasalamat nga inabot hi Lolo Gregorio Montes Guarino han may dulong hin 100 years, no? Oo, ngani, I am 100% sure kay makusog, medyo okay pa man hi Lolo. Anyways, para adto kan Lolo Gregorio Montes Guarino han may dulong. Okay? Usa liwat nga ginhingadayan dida han aton news item, ano? Hiunong ini hiton aton mga kaayaman dinhi ha Eastern Samar. Diri la dinhi han syudad han Borongan. Na-focus an atensyon na liwat dida hini nga mga kaayaman han may-ada usa nga maestra intawon, ano? Inaaksidente nga namatay, no? Dara hin ayam, layaw nga ayam, no? Layaw nga ayam. Now, para kasayuran hit ngatanan, no? Iton kasi, nasiring ak hini nga very important ini, ano? Kay an aton notisya hiunong han rabies. Iton aton provincial veterinary office, nagkakamay-ada iton hiya hin libre nga paghahatag hin anti-rabies. Now, if you are a responsible pet owner, hi ikaw mismo it nagdadara hit iyo kaayaman ngadi hiton veterinaryo, no? Veterinary office. Now, an akon kangina notisya nga nahinungdan hin aksidente, usa la iton hit rason kon ano nga dapat maging responsible owner pa kita, pet owner kita. Kay iton aton kaayaman, aside from naghahatag ha aton hin serbisyo, no? Naghahatag ha aton hin seguridad dida hit aton mga panimalay. Danay may-ada naton mga kabugtoan nga diri mga responsable. Pinapabay-an nira it ira mga kaayaman nga maging layaw, no? Ika nga, ano, in self-supporting. Nga yaadto na hit kakalsadahan, no? Alayon la, kon may-ada niyo mga kaayaman, i-confine naton hira dida hit aton backyard, dida hit aton sulod, hit aton mga panimalay, no? Kay duduha ini it pwede maging rason, maging duha it magiging resulta kon pababayaan ta naton ini hira nga nakalayaw la hira, no? Una, pwede ini hira makatukob, no, hit mga lumarabay nga nagiging hinungdan hin paggastos, ano, hin dako. Ngan, of course, nagkakamay-ada hin anxiety ngan trauma iton natutukob, no, nga hiton aton mga kaayaman. Sanglit, bisan makatukob, ano, hinaot unta nga nabakunahan na an iyo mga kaayaman. Ikaduha, sugad han nahitabo, han damo na nga mga nahitabo, ano, nga mga insidente. Naliligis ngani iton ayam kay iton kaayaman, bisan pa pagbinusinahan, may-ada man nira kalugaringon nga mga gios, ano, danay nahihinungdan hit kaligis, kabunggoy hin motor nga nagiging kawsa hit pag-crash, no? Hiton motor ngan hiton driver naaaksidente. The worst is namamatay iton nagda-drive or nasakay. Sanglit, gin-aaghat namon iton mga mulupyo hiton tagsa-tagsa nga mga bungto nga be a responsible, no, pet owner. Masiring kamo, kay di man kuno it amon. Iyon na, no? Nandoon na tayo, diri iyo. Pero, yadto ngani ha iyo sa sulod, yadto ha iyo pagkakaon, danay man niyo tinutubungan, kay siring pa niyo, nakakabulig ha iyo, no? Hit paglikay nga makawatan kamo or dumaraon it magraot nga mga tawo dida hit iyo mga solar, be responsible. Kon diri man niyo maaataman, i-report niyo ngadto hiton angay nga ahensya hiton gobyerno para ini nga kaayaman diri makahatag hin problema ha iyo, hit iyo igkasitawo ngan diri makaperwisyo, no? Amo adto. Asya la ito na aton masisiring. Ngan, of course, Ay, kita naman nga mga tag-iya hiton kaayaman para aber, no? Diri magdinako it at problema, kon may-ada ta panahon, ipapakita ta ngadto hit veterinaryo it aton mga kaayaman kay danay ini hira it nagdadara hiton, especially so kon it aton kaayaman free roaming la hira, no? Danay ini hira it nagdadara hin sakit, no? Iba-iba nga sakit ngada hit aton mga panimalay. Diri na, waray la labot kunta han aton mga pinaura nga kaayaman. Kasigurado kita, no? Kon diri man iba nga hayop it nagdadara ngada hit sakit, kon aada la hira hit sulod hit aton panimalay ngan cage ngan inataman, diri ini magdadara hin damo nga sakit. Okay, mga kasangkayan, amo ato an aton kasayuran. By the way, iton provincial government, magkakamay-ada namon hin Christmas party hiton December 19. Maaram ako nga it igriba nga mga ahensya liwat hiton gobyerno, an iba-iba nga grupo in nagplaplano na liwat hin ira mga Christmas party, mga year-end activities, no? Yana pala, iniimbitar ta kamo, magkakamay-ada kami hin Christmas bazaar, and of course, magkakamay-ada liwat kita hin Paskuhan ha Kapitolyo, no? You just watch out for the upcoming updates, no? Kay ginplaplano, ginplaplantsa pa. Okay? So, amo adto, mga kasangkayan. Yana, mga kasangkayan, makadto naman kita, no? Mamamasyada na liwat kita. Yana nga Kapaskuhan, may-ada naton mga kasangkayan, mga agencies nga sige tawag ngadi ha opisina kon, "Sir, hain kuno pwede makapag-celebrate it amon opisina hin simple nga hin maupay nga pagselebrar hit Pasko?" I suggest, no? I suggested many things, pero may-ada usa nga resort, no? Nga kon karuyag niyo hin mamingaw, meaningful, in commune with nature nga type of Christmas get-together, I am offering you and I am promoting Ilawod Nature Park. Kon karuyag niyo hin glamping, camping nga sosyal, nga hin makaparigo hin natural source it water, natural spring, ay, natural pool, pasingadto na kita ha Ilawod Nature Park. Let's watch this. Kada na. Ngadto han mga mag-anyag nga lugar han probinsya ug pangilal-an han aton kultura. Kada na. Kada na. And kun karuyag niyo nga diri magkinabaya it iyo mga participants it iyo Christmas party, I suggest you go to Makati Island. Okay. Yana, mga kasangkayan, bibisitahon naton it Makati Island. Kitaa niyo an nahitabo nga amon team building didto ha Makati Island. Let's watch this ha Sulat. Tonight I wanna show you off. What you got? A billion couldn't ever buy. We gonna party like it's 30-12 tonight. I wanna show you all the finer things in life. So just forget about the world, we young tonight. I'm coming for ya, I'm coming for ya. Starships, hands up and touch the sky. Can't stop, 'cause we're so high. Let's do this one more time. Starships, we're meant to fly. Hands up and touch the sky. Let's do this one last time. Can't stop, we're higher than a mother. All right, mga kasangkayan, this ends our 181st episode, December 3, 2025. Ha ngaran han akon mga kausa nga waray yana didi hit ak sapit, hi Sir Manny Arago nga adto ha Korea, ngan hi Ma'am Fe Cabil nga adto ha G1. Okay? Maupay, maupay nga aga once again. See you next Wednesday. This has been Serbisyo Probinsyal, kaugop niyo. Damo nga salamat kan Renzo, and of course kan Miss Catherine Andia here. Okay? Han pag-upod dinhi ha aton DYBW program, no? Serbisyo Probinsyal, kaugop niyo. Bye! Serbisyo Probinsyal, kaugop niyo. An maghahatag hin madagmit, tinuod, ngan masasarigan nga impormasyon han mga programa han gobyerno probinsyal han Sinirangan Samar. An iyo kabakyang para han progresibo nga Sinirangan Samar, Serbisyo Probinsyal, kaugop niyo. Serbisyo Probinsyal, kaugop niyo. Magpapadangat han mga kinabag-o nga pagserbisyo para han mas pinaupay nga pagdumara ha panggobyernohan, kusog ngan paglaom han kabataan, kaugop han ngatanan. Paghatag hin husto ngan tama nga impormasyon mahitungod ha mga panhitabo, proyekto, inisyatibo, ngan mga programa han gobyerno probinsyal, mga pitad nga para ha kauswagan ngan kaupayan ha kada Estehanon. Ginpapasamwak an pangalimbasog han aton gobyerno probinsyal, serbisyo nga naabot ha kabarangayan, serbisyo nga may pakig-usa ug kamatuoran ha kada higayon, ha kada arangkada han pagpauswag. Ini an boses han Sinirangan, ini an Serbisyo Probinsyal, kaugop niyo. Serbisyo Probinsyal, kaugop niyo. With the truth that truly sets us free, with the light that leads the blind to see. Voice of the word, voice for the good, voice of the whole, voice of me, voice of the world TV. DWTV, an telebisyon nga may misyon. Voice of the world TV. Hadto anay, damo an isda ha mga salog ug kadagatan. Malugsong ka la ha mga sapa, makakapanikop ka na hin mga orang.